top 5 o ngai uso fo I e sao ai vai kaimi o mako. Ia pe ole vanu o a makango ka alo ai. O ka piko sao asa i mako au vai kaimi ngai le vanu. Tau vete. Le saka alo ia vai moso. Bridgend leading by 21 points to 11, and we're into the referee's optional time for injury. And still the Samoans running it from their 22. Anataria with Toveve outside him. This is a lovely break by the fullback. Toveve coming inside. Akoi, a lovely drive. He gets there. Toveve all the way. The most spectacular try by Western Samoa. Toveve Ugapo, the scorer. And at last the Samoans shown how they really can play the football. Moving the ball, they could have crossed field really, not making headway, but it's all about pace from this man with the ball here, the full-back. Look, little shimmy, and on the outside, leaves number 12, but dead for pace. Magnificent half break, and then he knows that the wing has been held, so he comes back inside, looking for support. There's the lovely pass. Good play by centre, John. And look for number 11, running off the ball. Webb's back there, but the winger gets the ball, and that is a truly magnificent try. Yeah, longa lua. O Lolangi Koko, longa konu o Brian Lima, longa fa to o vaina, longa lima ani telea ayolupo. E yaile se senga o sao la wani ia. Peo an ke lea, bave ke le take off, aile umi, a kuni la Lolangi. E bave leo so am ke lea nga vaha no la ia lea. Ai a umis kai mi pe se funu lima mika. Ele umi ai ki koe ke lea ua amaka nga vai langa speed. E bawe langa take off. Ai le last. A o Lolangi. E kau build up langa speed. Ai a umi. Ua kele me whainka nga pue. Ai o whainka fo yonga ua create langa speed. O Brian Lima e sao a kele. Ele ngaka le step. Koe le lei fo ia anga enko e ka moe ai. O kau veve. O kau veve sao. Pau ale se. E puu kele kau veve. E kilo i mor kanga puu mor kanga umi. I mea i o kanga wingi kanga speed. Ia ua ia e sao koe Lolangi Koko ngai lor vaenga. O maale. Sa ova ai fo ia Mikaele pesa. Mingo ma Lolangi ma ailawa samangia. Awa ailawa samangia. Lesi ka piko I sao ai e iai fo li mea nga e alua e ngaka. E alua ngaka kai pei fo ankelea. E vavel take off ai le umi. A o Lolangi. Pei or ka piko I sao ngai lau va ai. Awa e whakuskusa Lolangi a John Kewen. Ia ua ka amilo Lolangi a e va ai mako semi-final ma Ngiusila. Sa ka amilo Lolangi a John Kewen ngai lesi anga skoa ma ngai ai. O longa winga e fōringa mai. Ia a ua ia. O le kanga piko I sao arenga. O Lolangi. Ua o vai fo ia Lolangi e kuri el kanga le maua. A o tō e sao. Ai nga o vai. Nga maua. A o longa vai kaimi nga sao vai. A wai e alanga whakula o kala. Leanga nga ire kaimi nga makala I Lolangi makala nga le tuna mena marisi sa fai. Ai kuri e John Suster. Kusa o lai lo le lei ai e mango o le laku ringa ngā machon susta. Kusa o le si koa ngai lo ai ia mo ka ai a Wellingkonge. Ngā maua le lei e Jones. Mako whaia inga ia semi-final ngai a Wellingkonge. O ngā o le si koa ngā runga to. Ngā o wha pe o ke le I kawa fo ia to. Keimi ngā ua ave o malo wha moe ngai a to. Lea ngau ke loa. O to o le si kanga sao le ingi. Ia ai ke ua o kikiloku. Le ai. E feo lola uka mo ko le afoa ngai lor ka malo o mango. E lei ko le afoa e vamela ngoso. Ai a fa pe ai ki va ngo firga nga kulio. E le ko e mo ko le afoa. Ai ngo I loi o ke masalo salo ka malo mango o ia to o vaen. Ke lo inga ku se selva ka ma fo le mo e John Suster. Ioi. Ia e kwa John Suster le si kona kulin mawala ko penge ia o ia le nga sko. Ia pe o ngai uso nga sa mako ka alofakas. Le ke le sao.